Kua huataki ake te whakataetae mō te tūru Māori o Te Ikaroa Rāwhiti. Ka hīmata te rohe ki Te Tai Rāwhiti, heke iho rā ki Wharekahika, piki tonu atu ki Te Whanganui-ā-Tara, ā, kapi katoa ana te rohe o Te Awa Kairangi, tae atu ki Wainui-o-Mata. Hai tā te pūrongo a Aroha Treacher, tokotoru ngā wāhine e tātāwhāinga ana i te torona o Te Tai Rāwhiti. He pō patapātai mō ngā wāhine tokotoru nei e whai ana i te tūru o Ikaroa Rāwhiti. Ko tētahi ko Elizabeth Kerekere o te Rōpū Kākāriki. People asked really tough questions, there weren't any soft questions here, so we were, we were working for it. Tētahi atu ko Heather Skipworth o te Pāti Māori e ngana hoki ana ki te mau i te tūru nei. Yeah, I am feeling confident that I could take the seat, but also compliment our Māori ministers that are in Parliament. Ko Meka Whaitiri te mema pāremata mō te tūru o te wā. But I'm confident that Labour has the policies to both show that we're committed to Māori-specific solutions, but to also work in with our mainstream services. I te tau 2017, he rahi ake i te 30,000 ngā Māori i rēhita ki Ikaroa Rāwhiti nei. Heoi, he rahi ake i te 24,000 noa iho ka pōti. Arā, ka mutu he 67 ōrau noa iho i whai wāhi. Yes, I will be, just to help the people. I'm undecided at the moment, just trying to work out where I stand. No, I'm just not really into the whole like politics and government, so I just look after myself and my family. We only have to look at our statistics, it's the health of our people. Ko ngā tino take ki a au, ko te oranga tonutanga o mātou o Kahungunu. Engari te pātahi ki ngā kaitono tokotoru, he aha ngā tino take o te rohe? One of the main things that I want to see happen is constitutional transformation. To self-govern, devolve government departments to Māori. Jobs, housing. I te mutunga o te rā, kei te hunga ka tae atu ki te pōti te mana whiriwhiri ko wai ka hua, ko wai ka tohu hei mema pāremata mō Ikaroa Rāwhiti. Aroha Treacher, Te Karere.